tidan i ɣ-d-ittwalin, ansuf yis-wen ɣer tedwilt i tebdam tettnamem-tt, ansuf yis-wen ɣer umaṭṭaf n tiliẓri n Ṣṣut Agrakal neɣ Voix Med Radio Télévision. Am wakken i nebda nettmesnaɣ tanumi, neɛreḍ-d imedyazen, ass-agi inebgi-nneɣ n lḥerma d yiwen umedyaz yellan d amxalef ɣef widen iɛeddan, imi yura, yexdem tamedyazt s snat n tutlayin, tutlayt taqbaylit d tutlayt tafrensist. Ad ɣ-rnu ɣef tmedyazt-ines, mazal, yeɛni akka d-teslem, ad t-id-twalim, vous allez le découvrir s tefrensist. Yecna daɣen-nni. Yecna imeslayen-ines di snat tutlayin. Wagi d gma-tneɣ Brahim Sasi, imi ara iniɣ tanemmirt imi d-terriḍ ɣef leɛraḍa-nneɣ. Ansuf yis-k. Azul fell-ak a gma, ad k-iḥrez Rebbi i ɣ-d-immektan, i ɣ-d-iɛerḍen ass-agi. Ferḥeɣ aṭas s nnuba-agi i tessewjadeḍ ɣef wayen yeɛnan tamedyazt. U ferḥeɣ diɣen s le média-agi i d-ilulen, tilivizyu-agi, ṛṛadyu-agi, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas, laxaṭer nɛac lexṣaṣ. Yeɛni, zemreɣ ad k-d-iniɣ d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas, ttmenniɣ-as i ṛṛadyu-agi, i la télévision-agi tajdidt, ttmenniɣ-as afud, afud ameqqran. Teɣzi n tudert. U aql teɣzi, akka, nɛam, yernu ad k-d-iniɣ ad nexdem akk lmeǧhud-nneɣ i wakken ad nɛiwen, i wakken ad d-ifrir, ad telḥu, ad taẓ ar zdat. Ad taẓ ar zdat, ad tesɛu afriwen, ncallah. Tanemmirt, akken s-qqaren, d aseɛdi win d-ilulen. Ad k-iḥrez Rebbi. Win d-ilulen d aseɛdi. D aseɛdi. Nekkni ass-agi d iseɛdiyen aṭas, s tisin-inek ar ɣer-neɣ, a Mass Brahim, ɛla xaṭer nḥemmel ad d-nawi ameslay lqayen. Xaṭer taqbaylit mačči d awal kan akka afessas, d tudert n yal ass, n yal mkan, diɣenni d awal. Nekkini qqareɣ-as asefru, asefru d awal, s wawal-nni i yebna usefru. Awal d tutlayt. Xaṭer diɣ tutlayt d awal-nni i tebna. Tutlayt d tudert. Ma ulac tutlayt, am akken ur neddir ara. Ladɣa dagi ad d-tafeḍ kullec yeqqen ɣer wawal. Ṣṣeḥ. Adlis-nneɣ, di zik-nni awal nettawi-t-id di tmacahut, nettawi-t-id deg usefru, nettawi-t-id ula deg udekker-agi ma ttdekkren ɣef yigaden yemmuten, d awal. Ṣṣeḥ. Il transmet, sɛeddayen-d tikti. Nɛam. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Mi tenniḍ taqbaylit-nneɣ d awal. Taqbaylit tebna ɣef wawal. Ɣef wawal. Ɣef umeslay. Tebna ɣef usefru. Lejdud-nneɣ heddren s isefra. Yeɛni, dagi twaliḍ lqima i tesɛa, i yesɛa dduḥ-nneɣ, i tesɛa teqbaylit-nneɣ. Laxaṭer qlilit akkagi tmeslayin i yebnan akkagi ɣef wawal am teqbaylit. Yeɛni, mkul awal d asefru. S tidet, s tidet, a Brahim. Keččini ladɣa deg wid yessefruyen di snat n tutlayin. Snat n tutlayin, nekk ad iniɣ mačči d ayen isehlen. La, mačči d ayen, bon, c'est vrai que xas nessen, ssneɣ nekki tlata tutlayin i ttmeslayeɣ akken iwata, taɛrabt, tafransist, taqbaylit. Maca, i wakken ad d-tawiḍ tikti di tutlayt ar tayeḍ, yaṭra asteqsi, yeɛni, ahat ur yewɛir ara, yaṭra tikti tettas-d s tutlayt-nni i s tebɣiḍ ad taruḍ, neɣ tikwal ad d-tas s teqbaylit, maca ad tt-taruḍ s trumit. Twala, c'est très compliqué pour Tura, akka, liḥala tettban-d, yeɛni, tuɛer, lameɛna ar ɣur-i tuzzel am aman. Sɛiɣ zzher aṭas, laxaṭer tutlayin-agi, tarumit akked teqbaylit, yeɛni, zedɣent deg-i, xas taqbaylit, ɛla kulli ḥal, tesɛa azal meqqren. Meqqren, yeɛni, ters di lmizan, yeɛni, teɣleb ar ɣur-i. Tufrar-d. Tufrar-d, teɣleb tarumit. Lameɛna akka, ma akka d-tenniḍ, tikwal ad d-yas usefru, tikwal ttxemmimeɣ s trumit, ttxemmimeɣ s trumit, u ttaruɣ s teqbaylit. Yeɛni d lbaraka Rebbi lɛalamin. D annect-agi, yeɛni wid, aṭas i d-iqqaren, wid yeɛni iferzen mliḥ taqbaylit, meyyzen-tt akken ilaq. Qqaren-iyi-d belli ima ɣren kra isefra-inu n trumit, ttafen, yeɛni, ttafen lewhi n teqbaylit, ttafen am akken, am targit, ttafen taqbaylit. Yeɛni, d ayen yellan, wa d nekki, yeɛni, wwiɣ-d lexbar s wannect-agi, d ayen yessefraḥen aṭas, axaṭer ula d targit, tikwal ttarguɣ s trumit, ttarguɣ s teqbaylit. Très bien. Lmuhub Ɛemruc, ad t-yerḥem Rebbi, yehder-d ɣef wannect-agi, yenna-k, je pleure en kabyle. Yeɛni fehmeɣ d acu i yebɣa ad d-yini. Acu i yebɣa ad d-yini. Tura timeslayin-agi zedɣent deg-i, llant di tmuɣli, llant deg wul. D annect-agi, yezmer lḥal, yernu imi ara tissineḍ akkagi timeslayin, aṭas n tmeslayin, yetteftaḥ Rebbi allaɣ, aṭas, aṭas, yeɛni ad k-d-tbin tudert tecceɛceɛ. Ɣezzifet, hrawet. Naɛam. Wessiɛet. Naɛam, naɛam. Lxaṭer mkul tameslayt tesɛa, yeɛni, tesɛa azal-is, tesɛa, chaque langue a ses propres couleurs et son imaginaire. Et donc, tout cela ne fait que nous enrichir en réalité. C'est pour ça qu'il faut apprendre les autres langues. Ilaq, yeɛni, ilaq ad neḥfeḍ, ad nelmed, ad neḥfeḍ luɣat nniḍen. Tameslayt taɛrabt, nekk ḥemmleɣ aṭas lceɛbi, xaṭer teẓriḍ belli ttfennineɣ, ttɣenniɣ, ḥemmleɣ aṭas lceɛbi, lameɛna ur ssineɣ ara mliḥ taɛrabt. Dommage. Oui, dommage. Dommage, akka d-tenniḍ. Lxaṭer, et justement, et donc ainsi, j'ai pas pu pénétrer l'imaginaire de cette langue, qui est une très belle langue aussi. Et donc, j'écoute vraiment beaucoup le chaabi, Lɛanqa, Ɛmer Zahi, Maɛzuz Bouɛǧaǧ, tous les grands maîtres chaabi, je les écoute. Et donc, je suis emporté par la musique, je suis emporté musicalement. C'est vrai qu'il me manque un petit peu la langue. Mais, et donc, tout cela pour revenir à l'imaginaire des langues. Plus on connaît de langues et plus on s'enrichit en réalité. C'est extraordinaire, les langues. Tout à fait, tout à fait. Tanemmirt a Brahim. Ladɣa nekkini mi d-tenniḍ akka tura ɣef uxemmem, amek i txemmeḍ s tutlayt, ad taruḍ s tayeḍ. Ṣaḥ. Nekkini usiɣ-n ar L'Impondérable, ar le café littéraire. Nekki seg wid d-ixedmen tamawt-agi, cette remarque. Ṣaḥ, ṣaḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Greɣ tamawt, ma ddmeɣ idlisen-inek, ttxezzireɣ-t, ɣas qqareɣ-t s tefransist, ttḥulfuɣ-t s teqbaylit. Ṣaḥ. Deg waṭas n yisefra, nḥulfa belli Brahim, d tira kan i t-yura s tefransist, maca aṭas n iḥulfan i yellan, win yellan d aqbayli, ad sen-iḥulfu, ad yaf iman-is, encore une fois, à condition ad yili yessen ad iɣer taṛumit. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Cfiɣ dinna, imi xedmeɣ le café littéraire, dinna tefkiḍ-iyi-d aseqsi-agi, ad k-iḥrez Rebbi. D aseqsi i iɛeǧben aṭas, et puis d aseqsi yernu, d aseqsi lqayen. Akka d-tenniḍ, win yessnen taqbaylit, win yessnen taṛumit, yezmer ad yi-d-ifhem. Akka, a Brahim. Ad twaliɣ di le répertoire-inek 87 d tizlit. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ma nmuqel, d amecwar, d amecwar. Ay tessurfeḍ a Brahim, d amecwar. D amecwar. Tikwal neqqar-as, axaṭer tura d wid k-yessnen, nekkini ferḥeɣ aṭas s tmussni-nneɣ, imi ufiɣ-d agerruj. Je découvre. Donc, ɣer wid i k-yessnen, ur nesteqsay, ur neḥwaǧ ara ad d-nini anwa d Brahim. Maca, nekkini ar ɣur-i iɣaḍ-iyi lḥal, ufiɣ-d limmer d lebɣi ad k-yissin wugar. Kter. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Yadra d iɛewwiqen, neɣ d ayen i yessaweḍ kan lmektub, neɣ d uguren. Xaṭer nekk tesɛiḍ amkan-ik gar imeqqranen. D ṣṣeḥ. Ɣas ar wid k-yessnen meqqreḍ aṭas. Ad k-iɛuzz Rebbi. Maca, u nekkini ak-id d ṣṣeḥ. Akka. tamuɣli-w akka, tamuɣli-w lqayet u yeɛni tennerna mliḥ ar zdat. Allah ɣaleb, tura nekkini bdiɣ lfen ɛeddan 30 sna-agi. Ttazzalen iseggasen, d amecwar. Sɛiɣ zzher, axaṭer ttakeɣ ajbal s iman ɛzel. Axaṭer di tazwara, yeɛni, ttnadiɣ tamedyazt n at zik. Ufiɣ-d, yeɛni, grâce au livre de Mouloud Mammeri, ad t-yerḥem Rebbi, qui nous a laissé des livres, qui nous a laissé Isefra n Si Muḥ Umḥend. C'est un livre incontournable. Pour moi, c'est un livre de chevet. Et Isefra n at zik, et donc, ces deux livres ont été très, très importants pour moi parce que je me suis vraiment retrouvé dans la poésie ancienne kabyle. Nekkini ḥemmleɣ la poésie iṛumyen classique, aṭas i ɣriɣ deg-sen. Donc la littérature française, la poésie française, j'ai beaucoup lu et je continue de lire évidemment. Donc Baudelaire, ḥemmleɣ Baudelaire, ḥemmleɣ Lamartine, ḥemmleɣ Rimbaud, ḥemmleɣ Victor Hugo, mačči d yiwen. Donc ufiɣ iman-iw i tmedyazt-nsen lqayen i yuran akken ilaq, s lmizan. Nekkini di teqbaylit lliɣ ttnadiɣ anwa, yeɛni, ad d-afeɣ di lmizan-agi i d-ufiɣ Iṛumyen di tira lqayen. Ufiɣ-d Sliman Ɛazem. Sliman Ɛazem, yeɛni, di tazwara yettḥessis-as baba, donc Sliman Ɛazem, ufiɣ iman-iw deg-s, yeɛni, ttarraɣ, am win, ma ḥesseɣ i Sliman Ɛazem, am win yeswan di tala Ukeffadu, neɣ di tala n Ǧerǧer. Iɛekkuren. Anɛam, yeɛni, d taqbaylit, d taqbaylit, d tajaddit. D tajaddit. D lsas, d dduḥ. Rebbi, yeɛni, lbaraka di ṣṣut, ttakeɣ acbi ɣur-s. Di tira diɣen, axaṭer di tira, netta yella yettaru, aṭas i yura, am akken yettaru Si Muḥ Umḥend, les neuvains. Oui. Les neuvains i yebnan ɣef tlata. Tlata tseddarin. Tlata, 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 tesɛa. Donc, la technique AAB. C'est une technique extraordinaire. Adoptée par l'écrasante majorité d'ailleurs. Voilà, c'est aussi, on est à l'aise dans cette, ça. Et c'est aussi la plus difficile. Oui. Laxaṭer iwakken ad txedmeḍ taɣect, ad tesɛu un refrain n tesɛa, ad s-d-ternuḍ quatre couplets, mkul couplet s txedmeḍ tesɛa, ilaq ad tissineḍ mliḥ tameslayt. Ilaq ad tissineḍ tameslayt, lexique. Akka. Iwakken, yeɛni, ad tiliḍ di lmizan, di lebni, akken ilaq lḥal. Donc c'est la technique la plus difficile en réalité. Sliman Ɛazem yella yexdem, aṭas i yexdem, yexdem tesɛa, yernu-yas tlata. Donc c'est encore plus difficile. C'est encore plus difficile. Et donc, ad s-yernu tlata, donc ad s-yexdem rebɛa les tercets. Rebɛa les tercets di couplet, ou di le refrain rebɛa les tercets, ad s-yexdem quatre couplets. Ruḥ tura, ilaq un vocabulaire riche. Ilaq ad tissineḍ mliḥ tameslayt, iwakken, yeɛni, ad yili ṛṛuḥ, ṛṛuḥ ur k-ittejji ara ṛṛuḥ. Ilaq ad tissineḍ, yeɛni, akka, c'est une technique, c'est la technique la plus difficile, mais en même temps enrichissante. Laxaṭer ilaq ad tnadiḍ. Ilaq ad tnadiḍ, ad terẓeḍ aqerruy-ik, ad d-tafeḍ awalen, ad d-tafeḍ, yeɛni, c'est une technique qui nous pousse à la recherche. Anɛam. Tettḥettim-aɣ ad nadi. D ṣṣeḥ. C'est ce qui est extraordinaire. D ṣṣeḥ. Elle nous booste. D ṣṣeḥ. Tebɣiḍ ad txedmeḍ les neuvains, nadi-d awalen. D ṣṣeḥ. Et tura, akka, d ṣṣeḥ, taggara-agi, Ur qwin ara wid ixeddmen les 9 ans. Nettwali xeddmen des 4 ans, donc bnan-tt ɣef rebɛa. C'est plus facile sur le plan lexique. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Donc ɣef rebɛa, c'est plus facile akka d-tenniḍ. A Brahim, gar tezlatin-ik. Donc bac ad uɣaleɣ kan, axaṭer cuddeɣ-tt-id a Sliman Ɛazem, nniɣ-ak-id, donc tira ttaruɣ am netta, netta yettaru am Ccix Muḥend. Bdiɣ akkagi, u nekk xedmeɣ avec des 4 ans. Ḥemmleɣ les 4 ans, parce que ḥemmleɣ Ɛmer Xeyyam, ɣriɣ aṭas, voilà, ɣriɣ aṭas. Référence, les 4 ans. Ṣṣeḥ, ɣriɣ aṭas Ɛmer Xeyyam, qui était un savant, hein, Ɛmer Xeyyam. Et les 4 ans i d-yeǧǧa, netta yebna-tt ɣef rebɛa, yeɛni d lmizan, d lmizan. I nekkini, aṭas, taggara-agi, aṭas i ttaruɣ akken am netta. Sliman Ɛazem, donc, di taggara, asmi bdiɣ lfen, nniɣ-as di lxaṭer-ik a Sliman Ɛazem, a win yesbedden lsas i lfen n teqbaylit. S taɣect-agi i bdiɣ, taɣect-agi tura tɛedda 30 sna. Ur tecfiḍ ara, Brahim, akka ɣef imeslayen-is? Tura, la chaîne YouTube, Brahim Sasi, tzemreḍ ad s-nsel akka tura. Akka. Tura, voilà. Des fois, ouais, aṭas aya. Qqareɣ-as, ah ya Sliman, ah ya Sliman Ɛazem, a wi k-id-yerran, ad twaliḍ zzman, sani d iɣ-sawḍen wussan. Ih, tagi tɛedda 30 sna. Ih, donc, asmi d-nulfaɣ, yeɛni baneɣ-d mliḥ, baneɣ-d mliḥ, akka, am akken i k-d-nniɣ, Yella quand même wayen d-iqerrɛen, d ṣṣeḥ, encore plus. J'aurais pu faire une plus grande carrière. Tanemmirt. Et je n'ai pas pu participer au grand concert, par exemple, parce que ma ressemblance à Slimane Azem gênait les ennemis de Slimane Azem. Voilà, qui était encore vivant. Et c'est terrible. C'est vraiment terrible. Et pourtant, c'est simplement une légère ressemblance. Et peut-être aussi le fait que j'ai fait des études universitaires, ça les a aussi un petit peu gênés, peut-être. Surtout. C'est possible. Mais ça, ils m'ont empêché, en fait, de participer à des grands concerts qui m'auraient permis de faire certainement une plus grande carrière. Voilà. Lameɛna nekkini cceḥna, ur nesɛi ara cceḥna nekkni deg wul. Win ixemmen kra, ad t-yaf, akken neqqar, ini-ak ama yaf ayen txedmeḍ, ayen ixdem yiwen ad t-yaf. Ayen ixdem yiwen ad t-yaf. Nkemmel, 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 xas akken qwan wuguren, xas akken zerben-aɣ-d abrid, nkemmel. Mass Brahim, déjà, un poète, amedyaz, ur yezmir ad yesɛu cceḥna. Ṣṣeḥ. Akka. Ṣṣeḥ. En plus, keččini, en plus n umedyaz, yeččur wul-ik d laman, neɣ d liman s taɛrabt. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Amek tebɣiḍ ad yesɛu ccer, neɣ ad yesɛu cceḥna, yiwen yecnan ɣef Jeddi Ḥend Umalik, yiwen yecnan ad nṣelli fell-ak a Nnbi, des chansons spirituelles. Ṣṣeḥ. Tigad-agi, donc dans la spiritualité n tidet, mačči tura tagi n tsertit, ulac ccer. Ulac ccer. Ulac lkeṛh. Donc, keččini ur tezmireḍ ara, c'est quelqu'un de spirituel, Brahim. Ṣṣeḥ. Ur yezmir ara ad yesɛu cceḥna, ahat ma tsemmeḥeḍ-asen. Semḥeɣ-asen. Tanemmirt. U ḥemmleɣ-ten. Voilà. U ḥemmleɣ-ten. Allah ɣaleb. Voilà, Allah ɣaleb. Ayen yeḍran, Allah ɣaleb. Nekkni ar lǧiha-nneɣ siwa lxir. Akka, win d-iqerben ad yawi kra. Deg wasmi d-nekker akka, siwa lxir, ar lǧiha-nneɣ siwa lxir. Brahim, yiwet n tezlit, tenniḍ-iyi-d seg lli tɛedda 30 n yiseggasen. En plus, d acu-tt? Tajaddit. Tajaddit, ih, tajaddit. Comme quoi, tcudd, mačči d iḍelli n wussan kan, di temẓi tcuddeḍ ɣer iẓuran, tcuddeḍ ɣer tjaddit. D ṣṣeḥ, d ayen i yi-d-yewwin akka ar lfen, d tajaddit. Laxaṭer nḥemmel mliḥ taqbaylit u nebɣa, si temẓi, nebɣa ad nessexdem taqbaylit u ad d-nesbin ayen yelhan deg-s, i wakken ad tceɛceɛ am tafat. Axaṭer taqbaylit teččur d tafat. Brahim, lukan win yessnen taqbaylit ad yaf iman-is di ddunit. Axaṭer deg-s kullec, deg-s tirrugza d nnif, deg-s ddwa. Leqbayel zik qqaren, qabel taswiɛt akken d-tusa s tezmert-ik. Tagi, win itebɛen abrid akkagi, ur tufiḍ d acu ara t-yaɣen di ddunit. Ad iɛic fi laman. Qabel taswiɛt akken d-tusa s tezmert-ik. Brahim, lukan ad ɛerḍeɣ ad k-d-ɣreɣ kan akka kra n tefyirin neɣ quelques vers neɣ quelques phrases. Naɛam. Ass-a ad ak-d-inin kra. Tuɣal-asen am wuccanen. Ah, oui. Di lɣaba ttmerriḥen, kul yiwen yettɛassa gma-s. Iger n lejdud mi t-werten, ɛebban tawant armi qebren, kul yiwen itett s nnuba-s. Ma d wid iɛetben ruḥen, lluẓen warrac mi ggujlen, neggra-d di lǧerr uxemmas. Ak-yeɛfu Rebbi. Acu i d-iqqar Taɣect imi semmaɣ uccanen. Taɣect-agi, akka, taɣect-agi, ula d tagi qrib 30 sna fell-as. I tura, twala tuɣac-iw ur sɛint ara, yeɛni, lḥedd. Ce sont des chansons intemporelles. Voilà. Tzemreḍ ad asent-tesleḍ di yal lweqt, ad tafeḍ iman-ik, axaṭer ttakent-d lewhi, ttakent-d lewhi ɣef ddunit, ɣef tudert. Ihi ladɣa, mebla leɛḍil, naɛam, ad neɛreḍ ad d-nsel i yiwet n tezlit, yiwet n taɣect, i nessaram, ncallah, ad tili di lebɣi n wid d-yesmeḥsisen, ncallah, u ad tili di lebɣi-nneɣ nekkni, ɣas ulamma nekk tella-d di lebɣi, axaṭer sliɣ-as déjà. Ad k-iḥrez Rebbi. Ihi ha-tt-an ɣer-wen tezlit. Saḥit. Tuɣal-asen am uccanen, di lɣaba ttmerriḥen, kul yiwen yettɛassa gma-s. Iger lejdud mi t-werten, ɛeddan tawant armi qebren, kul yiwen itett s nnuba-s. Ma d wid iɛettben ruḥen, luẓen warrac mi ggujlen, neggra-d di lǧerra uxemmas. Mi yeččur uɛebbuḍ deg icriken, kksen leqder ad t-čiṭinen, mi s laṣel ttɛebbin fell-as. Neḥḍer mi ibeddel zzman, tajmaɛt tuɣal gar yilfan, neḥḍer yettxeṭṭi lbasel. Kksen-aɣ leqder wid istufan, wid isawam cciṭan, neḥṣel gar-asen nefcel. Smi ten-iḥerq yiṭij rɣan, neḥḍer nejmeɛ naf aman, tiwizi yebnan f ṛṛmel. Ziɣen d aṣurd ay bɣan, mi d-nenṭeq s wul yeṣfan, nnan-ak susem ya lɣafel. Tuɣal-asen am uccanen, di lɣaba ttmerriḥen, kul yiwen yettɛassa gma-s. Iger lejdud mi t-werten, ɛeddan tawant armi qebren, kul yiwen itett s nnuba-s. Ma d wid iɛettben ruḥen, luẓen warrac mi ggujlen, neggra-d di lǧerra uxemmas. Mi yeččur uɛebbuḍ deg icriken, kksen leqder ad t-čiṭinen, mi s laṣel ttɛebbin fell-as. Xeṭṭin irgazen s laman, ttun lḥif i ten-id-iǧǧan, ulac wara d-ineṭqen. Ssneɣ-am tidet ma akken i d-tban, muban d tismin i ken-iblan, deg wexxam i tettafem iɛdawen. Teččam lḥeqq imeɣban, tugim ad teddum s lmizan, anda-ken ay imɣaren? Tḥemmlem tagmat yeḍruran, a wid yemlek cciṭan, tewwim ddeɛwessu deg wulawen. Tuɣal-asen am wuccanen, di lɣaba ttmerriḥen, kul yiwen yettɛassa gma-s. Iger lejdud mi t-werten, ɛeddan tawant armi qebren, kul yiwen isett s nnuba-s. Ma d wid iɛettben ruḥen, luẓen warrac mi gujlen, negra-d di lǧerra uxemmas. Mi yeččur uɛebbuḍ deg icriken, kksen leqder ad ttciṭinen, mi s laṣel ttɛebbin fell-as. Temɛassam am ucanen, tettugadem tili-nwen, armi nkuffer s ddemmar. Am lehwa i d-ikkat leḥzen, lɣaci akk merra uysen, ugaden lḥemla n tenhar. Ah, ruḥu neɣ d atmaten, i tarwa teǧǧam tuḍen, di dduḥa i tebda lemrar. Ya Rebbi, lik d amɛiwen, atnay wulawen ḥerqen, seḥlu-yaɣ, efk-aɣ-d ṣṣber, seḥlu-yaɣ, efk-aɣ-d ṣṣber, seḥlu-yaɣ, efk-aɣ-d ṣṣber. Nessaram tanemmirt, nessaram teɛǧeb-awen tezlit-agi, tazlit n Brahim Sassi, que je découvre avec vous. Imi ussan-agi bdiɣ tt-issineɣ, c'est un répertoire très riche, d taqbaylit, yerna d taqbaylit-nni i neqqar nekkni ɣer-neɣ taqurant. Saḥit. Voilà. Twalaḍ amek i tekfa taɣect-agi? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa keččini i d-ixtaren taɣect-agi, xaṭer tesɛa azal d ameqqran. Amek i tekfa, seḥlu-yaɣ, ya Rebbi, seḥlu-yaɣ, efk-aɣ-d ṣṣber. Voilà. Donc, aql-aɣ deg-s. Ladɣa ma d-nuɣal ar Sliman Ɛazem, ula d netta ineddeh i lawliya, i ṣṣalḥin, i Rebbi, ineddeh di tezlatin-ines aṭas. Absolument, absolument. Ixdem Ṣelliw f Nnbi Muḥemmed, c'est un chef-d'œuvre, taɣect-nni, Ṣelliw f Nnbi Muḥemmed. Wiyak ay ul-iw utub. Exactement. C'est des chansons extraordinaires. I ma d-nuɣal ar tira, a Brahim, ttwaliɣ 18 n yedlisen. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Ncallah, ncallah. K-iɛuzz Rebbi. Melmi i d adlis amenzu akk i d-tessufɣeḍ? Alors, le premier livre, ssufɣeɣ-t-id en 1980, non, uɣaleɣ les années 1900. Ouais, ouais, ouais. Nniɣ-ak, aṭas i nɛac, aṭas i nɛac, aṭas i nɛac. Aṭas i nɛac, aṭas i iberdan i newwi, u s lferḥ merra. Xas akken llan wuguren, nqubel-iten s lferḥ u s teqbaylit. Taktabt tamezwarut i d-ssufɣeɣ, ssufɣeɣ-tt-id en 2016. Donc, di 2016 ar tura, ḥseb tura, ça fait 9 snin. En 9 ans, 9 snin, ssufɣeɣ-d 18 tektabin. Yeɛni snat deg useggas. Akka, akka. Tamenzut-nni semmaɣ-as Fleur aux épines. Amek i nezmer ad t-id-nini s teqbaylit? Ajeǧǧig m isennanen. Bu isennanen. Bu isennanen. Neɣ tajeǧǧigt m isennanen. Ṣṣeḥ. Kif kif. Laxaṭer, en fait, dinna, c'était un clin d'œil à Baudelaire. Mmektaɣ-d Baudelaire. Les Fleurs du mal. Les Fleurs du mal. Les Fleurs du mal. Donc, ur zmireɣ ad bduɣ mebla ma mmektaɣ-d, akken i d-mmektaɣ Sliman Ɛazem di lfen, di ccna, di ccna, akken i d-mmektaɣ Baudelaire di tira. Laxaṭer, voilà, sin-agi, ad k-d-iniɣ, ḥemmleɣ-ten aṭas, yeɛni, c'est des références. C'est des références. Donc, sin akkinna, Des fleurs aux épines, mi tura, donc, les derniers i d-ssufɣeɣ aseggas-agi, La raison déchue, Le manteau de la nuit. Donc, La raison déchue, bon, c'est un regard sur l'époque. C'est un regard sur l'époque. On a vécu ces dernières années des choses, enfin, extraordinaires et incroyables. Donc, on a vu cette époque écorchée, où les libertés étaient rares, où on a essayé, et dans tous les pays, de museler justement la parole libre. Et donc le poète est un esprit libre. Donc, il souffre quand on met un frein à la liberté. Voilà. Parce qu'il sent ses ailes entravées. Mais grâce à la poésie, on arrive justement à dénoncer toutes ces dérives de l'époque. Des fois même à nous décharger d'un certain poids, diɣen, taɛkumt. Taɛkumt. Tikwal ad txedmeḍ asefru, ad tifsuseḍ. Bien sûr, deg-s ddwa, asefru deg-s ddwa. Lukan lɣaci, wid, lukan zemreɣ ad k-d-iniɣ ad ɣren asefru, un poème par jour, yal ass ad ɣren asefru, ad afen iman-nsen. Xas helken ad ḥlun. Deg-s ddwa ḥellu. Am teqbaylit, win tt-yessnen deg-s ddwa ḥellu. Deg-s ddwa ḥellu. Akka. I sin akkinna, ssufɣeɣ-d Le manteau de la nuit. Adlis wis sin, Le manteau de la nuit. De la nuit. Donc, amek ara s-nini s teqbaylit, abalṭu n yiḍ, am akken imi ad d-yemmeɣ fell-ak yiḍ, ad tesburreḍ. Voilà, ad tesburreḍ, lameɛna akka. Donc, ma tesburreḍ iḍ, donc, yuɛer lḥal, aṭas, aṭas. Donc, llan isefra, yeɛni, lqayen mliḥ i tektabt-agi. Tella diɣ la spiritualité, axaṭer tamedyazt-iw tcudd, yeɛni, ar yitran, gar igenni, gar lqaɛa d igenni, igenni ar lqaɛa. Donc, il y a ce lien spirituel toujours. Et je trouve que le titre, yeɛni tazwart-agi, le titre lui-même, c'est quand même, c'est une très belle métaphore. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. C'est une métaphore en elle-même, axaṭer yiwen ad t-ifhem, axaṭer am akken ma terseḍ le manteau, neɣ aqeccabi, neɣ abernus, ad d-nini abernus n yiḍ. Et justement, ad ifhem, ad s-yerr asemmiḍ. Maca diɣ, yesɛa lmeɛna nniḍen lqayen akter. Tout à fait. Et justement, tu fais bien de relever cela parce que le titre a beaucoup d'importance. Si tu regardes tous les titres de mes livres, les titres sont vraiment choisis. Laxaṭer, je veux que le titre doit se suffire à lui-même. Akka. Akka. Donc le titre est vraiment très, très important, très, très important. Tikwal am akken qqaren, d isem-is i d awal-is, ad teɣreḍ le titre, ad k-d-yini d acu. Akka. Dɣa ttwaliɣ, tamuɣli-w neɣ truḥ-iyi ar wagi, La raison déchue, préfacé par notre ami Youssef Zirem. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Youssef Zirem, il compte beaucoup deg tudert-ik. Absolument. Youssef Zirem d amussnaw ameqqran, d amedyaz ur d netta. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, ma rencontre avec Youssef Zirem, tura nemyussan ɛeddan 20 sna, Youssef Zirem m'a aidé à sortir de l'anonymat. Il a écrit, il a beaucoup écrit sur moi dans la presse. Son frère Mohand Chérif Zirem aussi a beaucoup écrit sur moi en Algérie, dans la presse. Donc, c'est vrai qu'ils m'ont beaucoup aidé à sortir de l'anonymat. Et je leur dois énormément. Ad ten-iḥrez Rebbi, ce sont des plumes, de grandes plumes. Youssef Zirem, qui a publié plus de 20, peut-être 25 livres, Donc, c'est un journaliste, poète, écrivain, il excelle dans tous ses domaines, et aussi bien dans la poésie, dans le roman. C'est vraiment, on n'a pas beaucoup de Youssef Zirem, malheureusement. Malheureusement. C'est quelqu'un d lɛebd yeččuren d lxir, yeččuren d lxir. Il a sacrifié sa vie pour l'écriture. Des intellectuels comme Youssef Zirem sont très, très rares, malheureusement. Ben, je le confirme. C'est un humaniste, c'est quelqu'un, iḥemmel akk lɣaci, iḥemmel ddunit, c'est vraiment un être sublime. Je le confirme. U tesɛiḍ zzher, ben, c'est un honneur, yexdem-ak-d tazwart i yidles-inek, axaṭer il y a encore cet avantage, c'est que Youssef Zirem d amedyaz. Ṣṣeḥ. Donc, yefhem mliḥ. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. J'ai eu beaucoup de chance. Et il a préfacé plus de 10 livres, Youssef Zirem. Voilà. Il a préfacé plus de 10 livres. J'ai eu aussi la chance, Mohand Chérif Zirem, l'un de ses frères, a préfacé l'un de mes livres. Mohand Chérif Zirem, qui est aussi un poète, écrivain, journaliste. Un autre de ses frères, Kamal Zirem, a préfacé aussi un de mes livres, Kamal, qui est aussi journaliste, écrivain, un poète. Donc, c'est vraiment, alors, la famille Zirem, c'est une famille bénie. Wwin lbaraka, yeɛni, c'est une famille bénie. Oui. Ɣran akk, d imusnawen akk, d at lxir, d at lxir. Et donc, akka, nekkni diɣenni, lǧiha-nneɣ siwa lxir, win d-iqerben ad yawi siwa lxir. Ibrahim, ad t-id-teɣreḍ usefru-agi axir imi kečč i t-yuran, neɣ ad t-id-ɣreɣ? Ma tebɣiḍ ad t-id-ɣreḍ, akken k-yehwa. Ɣer-it-id axir. Ad t-id-ɣreɣ. Ad neslen. Ad t-id-ɣreɣ. Iɛǧeb-iyi mliḥ. Ɛeǧben-iyi merra. Après, ilaq ad nextar kan yiwen. Merci beaucoup. Xelli ufiɣ-d wagi pif. Lameɛna, juste, imi nehder ɣef Youssef Zirem, oui, ça fait depuis 7 ans que Youssef Zirem organise un café littéraire dans le 20e arrondissement, au 320 rue des Pyrénées, tous les dimanches à 18 heures. Et depuis 7 ans, chaque dimanche, il invite un auteur. C'est extraordinaire. C'est extraordinaire. Am akken t-id-teqqareḍ, da yettuɣal légendaire. Il est légendaire. C'est le seul café littéraire hebdomadaire qui a lieu à Paris. C'est extraordinaire. C'est extraordinaire. La ville des Lumières. Oui, oui. C'est le seul café hebdomadaire littéraire. Ilaq ad nesseḥbiber fell-as. On doit le protéger. Voilà, exactement. Xaṭer d ccuq-nneɣ, c'est C'est extraordinaire. Ah oui. Ce qu'il a réussi à faire, c'est le seul café littéraire hebdomadaire à Paris. Tous les dimanches à 18 heures au 320 rue des Pyrénées. Et d'ailleurs, il t'a invité, il t'a invité. C'était un café littéraire mémorable. C'était extraordinaire. Mémorable, ttakeɣ-as azul d aḥmayan i Mass Zirem. Voilà. Ixeddem lxedma zeddigen, ixeddem s wul-is, u yettqadar tiktiwin n wiyaḍ. Absolument. Axaṭer ttwalaɣ wid d-ittasen ar Yusef Zirem, ur ɛdilen ara akk acu i ttxemmimen. Exactement. Wa d ayeffus, wa d azelmaḍ, wa d alemmas. Et ça l'intéresse pas, ur d-icliɛ ara. Yettqadar akk. Yettqadar akk tiktiwin. Yettqadar akk tiktiwin. C'est une espèce rare. C'est une espèce rare. Brahim, ad ɣ-d-tawiḍ Ces sentiers oubliés. Bien sûr, absolument. Merci. Merci à toi. Eh oui, ces sentiers oubliés. Se dissipe le voile, je vois mieux les étoiles, les pensées folles du monde qui affluent et grondent se taisent enfin, libérant le chemin à l'espérance naissante, au-delà de toute attente. S'essoufflent les errances, fuyant les souffrances, célébrant le jardin retrouvé, celui que nul n'a espéré. Refleurissent ces sentiers oubliés, parcourus par l'amour et l'amitié. Reviennent ces senteurs de jadis qui ravivent le cœur. Merci. Tanemmirt a Brahim. C'est extraordinaire. Twalaḍ tura mi d-neqqar d ddwa, mi ara isel yiwen, yettuɣal d usirem. Eh ben, je vais te lire un autre. Ah oui, oui, oui. On s'offre l'illusion. Le corps s'use pour satisfaire la muse, pour renaître. Chaque vers est une fenêtre, un souffle, un élan, retenant le temps, bien que tout semble perdu avant d'être vu. On s'offre l'illusion qui crée nos passions. Ni les déserts, ni les hivers ne peuvent consoler l'âme qui arrête d'espérer. Là où le miroir ne reflète plus l'espoir. Tanemmirt, tanemmirt. Qqareɣ-as seg tamedyazt, mačči d, xedmen-t-id d adawi, donc nezmer ad s-nsemmi même s tefransist, yeɛni une psychothérapie. Absolument. Absolument. Xaṭer llan wawalen daxel-agi, ad ten-tafeḍ di la psychologie. Ṣṣeḥ. Llant tiktiwin, ad ten-tafeḍ di la psychologie. Ma d-yerr yiwen kullec d aberkan, ad d-iɣli kullec, ad iɣer asefru, ad ifteḥ aridu-nni, ad ikkes leḥjab. Ah oui, ah oui. Et il y a ce côté, mačči d l'illusion, maca l'imaginaire, l'imagination. Ttxezzireɣ, walaɣ kan le début d'un poème dagi. Nniɣ-as, voilà encore, wellah ma ɣriɣ-t a Brahim, walaɣ le début. Tant d'énigmes. Il m'arrive souvent de rêver d'une fille que je ne connais pas. Oui, c'est incroyable. C'est magique. Aɣ-t-id-ɣreḍ a Brahim? Oui, absolument. Merci beaucoup. Absolument. Merci à toi. Tant d'énigmes. Eh oui. Ah oui. Les énigmes. Akka i d tudert. Il m'arrive souvent de rêver d'une fille que je ne connais pas. Nos âmes se sont sûrement croisées quelque part, ici ou là-bas. Hors du monde visible, dans l'inaccessible, sauf pour le rêve ou le cauchemar. Est-ce encore pour nourrir les arts ? La joie se mêle au drame, le dormeur rame dans l'imaginaire, dans l'éther. Les yeux qui s'ouvrent voudraient revoir celle venue me voir. Tant d'énigmes dans l'univers. Nous sommes nous-mêmes un mystère. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. C'est à toi. Nous sommes nous-mêmes un mystère. C'est, ur txemmemeḍ ara, yeɛni, yiwwas ahat d-yas yiwen ad k-d-issuter, neɣ ahat kečč s lebɣi-k, neɣ ad txedmem ensemble, ad d-terreḍ kra n deg-sen s teqbaylit. I tura? Est-ce que ça peut être intéressant ou pas ? Absolument. Acu, win ara ten-id-yerren s teqbaylit, ilaq ad yili yessen mliḥ taqbaylit. Wa ad yili d amedyaz. Ilaq ad yili yessen taqbaylit, d amedyaz. Yessen tamedyazt. U yessen taṛumit daɣen. Lxaṭer ilaq ad iqerreb l'imaginaire-agi. Ilaq ad d-yernu, ad d-yawi, ad d-itraduit même iḥulfan-nni. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Mačči kan d awalen. Akka. C'est pas du mot à mot. Akka. Et bien sûr, ce serait une belle traduction. Mais c'est, bon, c'est Ahat ad d-yas wass. En tout cas, nekkini umneɣ. Moi, je suis ouvert, si quelqu'un est capable de le faire, Nekkini umneɣ ɣas mačči tura, Inchallah. Un trésor pareil. J'espère aussi. Ad d-yas yiwen, am wakken ad d-ttarran tiktabin n Mulud Mɛemmri, adlis n Mulud Mɛemmri, am wakken rran-d tudert n Faḍma Taɛemruc Menṣur. Aṭas n wungalen i yuran s tefransist, maca imi sɛan ṛṛuḥ-nni n teqbaylit, ad ten-id-ttarran ar teqbaylit. Nekkini, je reste convaincu. Inchallah. Ad d-uɣalen yidlisen n Brahim, ahat d lǧi, ur neẓri ara anwa wa. D ṣṣeḥ. Ur neẓri ara. Mais ils vont refaire surface avec une autre langue. Il y a aussi, j'espère aussi publier un livre avec tous les textes chantés, daɣen, ayen i ɣennaɣ s teqbaylit, am les chansons bilingues, lxaṭer aṭas tuɣac anda i d-seddaɣ taṛumit. J'ai pas mal de chansons bilingues. Et tura akka, tura, Semḥ-iyi kan, Brahim, tin i s-teqqareḍ ladɣa, terriḍ-iyi-d axemmem-iw, tagiṭart-iw. Oui. Tella, en fait, teqqareḍ-as le poète errant. D ṣṣeḥ, tagiṭart-iw d taɣect d tajdidt. Zemren ad tt-afen sur YouTube, sur ma chaîne YouTube. Akka, tagiṭart-iw, le poète errant. Tesɛa deux titres, lxaṭer tella deg-s trumit. Tura akka, nekkni mazal tara-agi isefra, mazal-itt deg-neɣ. Tetteddu. Akka. Ahat yal tikkelt ad s-tiniḍ ad d-rnuɣ kan ahat wagi dayen. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Il y a quelque chose i k-d-iqqaren ur dayen ara, c'est pas toi qui décides. C'est pas moi qui décide. Ay, ad k-iḥrez Rebbi, c'est pas moi qui décide. D lbaraka Rebbi lɛalamin. Tikwal xas nwiɣ dayen, ziɣ mazal. I tura aql-i sewjadeɣ-d taktabt tis 19. 19. S trumit, u diɣenni akka, tella yiwet taɣect neɣ snat tuɣac s teqbaylit, ncallah, yeɛni, ad tent-fakeɣ, ad tent-id-seǧǧleɣ di YouTube, ncallah. Donc, mazal-aɣ nxeddem. Skud mazal tudert, mazal afud, mazal tazmert, mazal leɛqel, mazal tiktiwin ttasent-d. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Il faut en profiter. Nniɣ-as deg yiwen usefru i taɣect-nni tagiṭart-iw, nniɣ-as, ǧǧet-aɣ ad nɛeddi uqbel ad nettu. Akka. Uqbel ad nettu. Uqbel ad nettu. Mi mazal, voilà. La mémoire. Ǧǧet-aɣ ad nɛeddi uqbel ad nettu. Uqbel ad nettu. C'est extraordinaire. Akka. D win i k-d-nniɣ, awal n lqayen, yella win ad ten-ifehmen kan akka sufella. Akka. Maca s telqayt, ǧǧet-aɣ ad nɛeddi uqbel ad nettu. Ça veut dire beaucoup de choses. Ṣṣeḥ. Taqbaylit, yeɛni, d agerruj. Ǧǧan-tt-id lejdud, u mazal imedyazen, ulac taddart ur nesɛi ara imedyazen. Acu, Allah ɣaleb, aṭas ur nettwassen ara. Diɣenni, ifennanen akk n teqbaylit, zemreɣ ad k-d-iniɣ, ɣennan akk imedyazen. Aṭas lkutra deg-sen ad ɣennin imedyazen, ur ttaddren ara ismawen-nsen. Annect-agi d lbaṭel. D lbaṭel. Ilaq ad yekkes wannect-agi. Tura, win ara iɣennin asefru n yiwen, ilaq ad d-yini, au moins ad d-yini di lḥayat-is. D tajmilt i winna. Ad d-yini di lḥayat-is. Laxaṭer tidet, tidet. Ini-k ur qrar ad yali wass. Ad d-yas wass, ad d-teffeɣ tidet. Ad d-teffeɣ, ad d-teffeɣ. Donc, aṭas ttmettaten, ɣennan isefra imedyazen, ur d-nnin ara. Ilaq ad d-inin uqbel ad ruḥen. Oui. Donc, qqareɣ-t-id yal tikkelt, xaṭer walaɣ aṭas i ixedmen, même i neqqar le succès, xedmen s imeslayen n wiyaḍ. Xedmen le succès. Aṭas, aṭas. Xedmen. Aṭas. Mačči d yiwen, aṭas i yellan, lɣaci aṭas, ẓran, lɣaci ẓran, llan mazal-iten d lḥeyyin, u mazal ɣilen, netta, ɣilen ad tkemmel akkagi di tuffra, d lekdeb. D lekdeb, d lekdeb. Axaṭer ad d-yas wass, ad d-ibin ṣṣeḥ. Qqaren-ak d ulaqrar ad tifrir zzit ɣef waman. Donc, axir ad d-inin di lḥayat-nsen. Oui. Ad d-inin, nɣenna isefra leflani, leflani. Tout à leur honneur, yelha. Tout à leur honneur. Voilà. Donc, annect-agi ilaq ad d-yili, ilaq win ara iɣennin. Atan d tiɣri. D tiɣri. Win ara iɣennin asefru n yiwen, ur ilaq ara ad t-yenker. Awufan ad d-yini asefru-agi yella bab-is. Ur ilaq ara ad t-yenker. D tiɣri ad d-nger, Ibrahim. Naɛam. Lweqt yettazzal, tiɣimit yid-k am ṛṛeḥma. Kra kan i wakken on va en profiter au maximum. Ṣaḥ. Idlisen-inek, anda i yezmer yiwen ad ten-id-yawi, mgal tura les salons, atan iban. Ṣaḥ, ṣaḥ, ṣaḥ. Est-ce que llan di Amazon, idlisen-inu, zemren, yeɛni, ils peuvent les commander en librairie. Ils sont sur Amazon. Très bien. Ils sont sur le site de la Fnac. Impeccable. Yeɛni, ils sont faciles à trouver. Vraiment. Celui qui veut les commander, ils sont faciles. Ils peuvent les commander partout. Très bien. Voilà. On avait dit 18 titres. 18 titres. Et bientôt le 19e, j'espère, Inch'Allah, ya Rabbi. Inchallah, wellah ad tessiwḍeḍ parce que tesɛiḍ ul yelha. Inchallah, Inchallah. Win yesɛan ul-is yelha, ad tessiwḍeḍ ɣer lebɣi-s. Inchallah. Akked Jeddi Mḥend Umalik. Voilà. Taɣect-agi, Jeddi Mḥend Umalik, d taɣect yeɛni s wazal-is, lqayet mliḥ. D ddwa, win ara s-islen ad yaf iman-is. Ad as-sleɣ deg yiḍ. Ad nṣelli f nnbi daɣen, diɣen d ddwa, wa tt-inna, sselṭan n lawliya d ddwa. Am win d-izuren. Ad k-d-iniɣ, ad yaf iman-is win yessnen taqbaylit ɛla kulli ḥal. Oui. Win yesɛan ul-is yettamen. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tanemmirt a Brahim. D ṣṣeḥ. Ad k-fkeɣ quand même ad d-tiniḍ awal-ik ɣef Sliman Ɛazem. D wawal-inek après, aneggaru, ma tesɛiḍ kra n lmisaj ad tesɛeddiḍ, neɣ, mais walaɣ-k tḥemmleḍ aṭas Sliman Ɛazem, ulac, tamezwarut tettcabiḍ-as aṭas di taɣect. Lbaraka. Wagi d tikci n Rebbi. D tikci n Rebbi. Akka, mačči d albaɛḍ ara k-tt-ikkes, imudd-ak tikci n Rebbi. Yella wanda ahat acabi-nni s tettcabiḍ yuɣal-d d aɛekkiṛ. Akka. Meɛna à choisir, anef-as i uɛekkiṛ-nni, tu choisiras tettcabiḍ i Sliman Ɛazem. Absolument. C'est un don du ciel. C'est pour ça que j'ai continué. Exactement. C'est pour ça que j'ai continué. Voilà. Ouais. Et Slimane Azem est une chance pour la culture berbère kabyle. On a beaucoup de chance d'avoir un Slimane Azem dans notre patrimoine et dans notre culture. C'est une voix, Slimane Azem, c'est tout, c'est la sagesse, c'est la langue kabyle. C'est Slimane Azem, d tirrugza, d tamedyazt, d taqbaylit. D lxir. D taqbaylit. D lxir. D bab n lxir, Slimane. Bab n lxir, d taqbaylit. On a beaucoup de chance d'avoir un Slimane Azem. Xas wa d netta ẓriḍ acḥal, yeɛni, i yenɛettab, yenɛettab aṭas. Iɛdawen. Lameɛna ur yeṭṭif acḥna, ur yeṭṭif acḥna, ul-is yeččur d lxir, teg Rebbi n ṛṛeḥma. Tura ḥezneɣ cwiya, axaṭer axxam-nni-ines uɣent, inza. Tḍehreḍ-iyi txedmeḍ un pèlerinage quand même. Xedmeɣ dinna, xedmeɣ un pèlerinage dinna, filmiɣ-d kra, zmanat, yella sur ma chaîne YouTube. La chaîne YouTube, Brahim Sassi, oui. Ma d axxam-is, neɛreḍ akk, yeɛni, nefka, yuzzel umeslay, Leqbayel ad t-aɣen, taggara-agi, nessufeɣ awal, nessufeɣ awal, neɛreḍ, yeɛni, Leqbayel izemren ad t-aɣen, ur t-uɣen ara, ẓriɣ belli yenza. D annect-agi acu ara k-d-iniɣ. Wissen ahat ad d-yuɣal laṣel, ad d-yas lweqt ad d-yuɣal laṣel. D ayen nessaram, c'est un musée. C'est, voilà, c'est un musée. Alukan, alukan. C'est un musée. Allah ɣaleb, Allah ɣaleb. Ḥezneɣ mliḥ imi sliɣ belli yenza uxxam-is. Ur t-uɣen ara Leqbayel. Ur t-uɣen ara Leqbayel. Wi yufan, alukan Leqbayel t-yuɣen, ad yeqqim di laṣel. Brahim, ssarameɣ teɛǧeb-ak temlilit-agi, tusa-d d tafessast fell-ak. Nekkini win yeɛǧib ara kan d drus n lweqt. Xaṭer nekk d Brahim zemreɣ ad qqimeɣ iḍ kamel, ḥlawit lehdur-ik. K-iɛuzz Rebbi. Nesɛa d acu ad nini. D ṣṣeḥ, nesɛa d acu ad nini. K-iɛuzz Rebbi, u nekk ferḥeɣ mliḥ i d-yusan, yeɛni, ar nnuba-agi, nesɛedda, yeɛni, lweqt, am akken neqqim ar lkanun-nneɣ di tejmaɛt, am ṛṛeḥma. Newwi-d awal ɣef teqbaylit, ɣef trugza, ɣef nnif. Mazal lxir. Mazal lxir. Llan yergazen i ixeddmen. Donc, ur nqeṭṭeɛ ara layas. Mazal lxir. Mazal asirem. Tura tamurt, la ɣaleb, tamurt ila lexṣaṣ, qwan imeḥbas, ncallah, nessaram, nessaram ad ldint tewwura. Ad ldint tewwura, ad ffɣen akk, ad ikfu leḥzen. Ad ikfu leḥzen, ad qersent ssnasel, i wakken ad yuɣal leɛqel. Leɛqel i iruḥen. Leɛqel i iruḥen. Leɛqel i iruḥen. Nessaram ad yuɣal leɛqel i wakken tamurt ad tuɣal, ad taf iman-is, tamurt i nḥemmel aṭas. C'est un grand pays, c'est la porte de l'Afrique. Donc, nekkini umneɣ ad ldint tewwura, umneɣ ad yuɣal leɛqel. Yenna-yas Crif Xeddam, Lezzayer, ncallah ad teḥlu. Ncallah. Tura, ddeɛa-nni kan i ara neqqim, axaṭer d tamurt-nneɣ, nḥemmel-itt. Ur s-nettmenni ara ayen n diri. Ad neṭṭef di Rebbi, ad d-ihdu Rebbi lɛibad-is, ad d-ihdu Rebbi wid yettṛayen fell-as surtout. Nekk ad sellmeɣ akk ɣef at tmurt, akk ɣef at tmurt, ad sellmeɣ akk ɣef tmurt n Leqbayel. Taddart-iw Tifrit At Umalik, i yellan di lɛerc n At Yeǧǧar, anda yella Jeddi Mḥend Umalik, ad ɣ-d-infeɛ Rebbi s lbaraka-s. Ncallah, ad ɣ-d-infeɛ Rebbi s lbaraka-s. D luluf i yettẓuren amkan-nni. Kra n win iẓuren yewwi ayen yebɣa. Tanemmirt, iɛedda usiwel-ik, tɛedda ddeɛwa-k, ncallah ad ɣ-d-yenfeɛ akk s lbaraka-s. Ncallah. Widen i ɣ-d-yettwalin, tiden i ɣ-d-yettwalin, nessaram nusa-d fell-awen d ifessasen, mačči d imessasen. Am wakken i t-id-qqareɣ yal tadwilt, anda ixuṣ, init-aɣ-d ad nzegged, anda izad, init-aɣ-d ad nessenɣes. Ṛṛay-nwen d win i d lmizan-nneɣ. Ihi, akka i d-newweḍ ar taggara n tedwilt, ssarameɣ-awen tameddit yelhan, akka ara tt-nfak s ucennay i iḥemmel gma-tneɣ Brahim Sasi. Sliman Ɛazem. Sliman Ɛazem. Voilà. Attan ar ɣer-wen. U Ccix Muḥend Ulḥusin yenna-yas: "Xdem lxir, netta axir." Tout à fait.